babies. Oh yeah. Baby. Baby, oh yeah, baby. Powiedz, Aya. oh yeah, baby. Aya. Oh yeah. You like chicken? Wait, not all the way. O, dobra kura, tak. Ale dobra. O, ale dobra. Stanęłaś sobie tutaj sama na tym stołeczku. Przysunęła sobie go, żeby się dostać tutaj do kury. Ale dobra. Ale dobra. Boy. Aha. Widzę. Wow. Ty, tam czumel ci spadł, widzisz? 2. O-o. Alright, so now hold on. Now that you've written them, poczekaj. Oh. O-o. Oh yeah. Jeszcze Aya. raz. Oh yeah. I want you to write it now. As I read. O, co? Okay? I want you to write it now as I read it to you. O, nie wkładaj do buzi. Brudny.